Maani malinnaanerput. Uani unammisut tassaapput Savalimmiormiut kalaallillu sungiusaatigalugu unamminerat Savalimmiuni. Kalaallit quleraaqqapput muminnermi Savalimmiormiut 17-eraaqqallutik. Muusarannguaq, immaqa eqqaaqqaalaarsinnaavarput uani tassa ukiup affaa matuma siorna maani Nuummi Pan Amimi unammersuarnermi arsariaaseq takusarput, uani maqaasiinnarsinnaavoq ippassaq ullumi unammineq eqqarsaatigissagaanni. Suu, isumaqarpunga Pan Amimi takutilluaraat ingammik assersuinermi. Piareersimallutik assut assersuinermi iluatsilluartumik Pan Amimi assersuinerat maqaasinarsinnaavoq uani ippassaq ulloq unamminermi. Tassani soorlu assersuinerit ajunngilluinnartumik taava ingerlanneqaraangata. Kontrat ajornanngitsut taakkua isaatittarpaat. Pan Amimi aamma takuarput Aqqalukkut Lars Juulikkut sukkangaatsiarlutik taakkua isertitsisaqattaartartut aamma kontranik. Tassani pingaarnerpaavoq forsvarerluarnissaq. Massakkut ippassaq ullumilu unamminermi suli kontraqarpallaanngilagut, tassanilu peqqutaavoq Savalimmiormiut målertarmata, forsvarimi uagut piareersimanata imaluunniit tigusassaraluagut tigunngikkaangatsigit kontranngitsoortarpugut, imaluunniit måleraangata kontranngitsoortarpugut. Killormoortuanik Pan Amimi takusaqartarnikuuvugut. Aana Kalaallit Nunaanni allanut unammisartuisa sungiusaasuat Inti Olsen tassani takuneqarsinnaavoq, aammalu arsartut piareersartut aallartikkunnissaminnik. Måli arfineq-marluk. Qanoq annikillisissinnaava unamminermi ajugaassagutsigu, ajugaarusukkutsigu immikkoortup aappaa? Tassa qanoq iliussaagut? Sukataartariaqarput. Måli arfineq-marluk 30 minutsimi angumalluartoqarsinnaavoq målinik arfineq-marlunnik kinguaqqagaluarluniluunniit. Kisianni tassaniippoq piumassuseq, ajugaarusussuseq, forsvarimi tamannguarnissaq, periarfissamik tunineqaraanni måleriarnissamut, tamannguaq måleriarnissamut isertinnissaa. Taakkua annikitsuaraannaalluunniit aaqqissinnaagaanni målerpaalunnik tassani aallersinnaavugut. Kisianni pisariaqartipparput tassa piumassuseqarnissaat. Ippassaq ullumilu, ullumi ajunnginneruvoq, ippassaq takusagut eqqaassagaanni piumassuseq assut annikippasippoq, sukataarusussusaa assut annikippoq. Arsariaasiat iluamik ingerlanngilaq. Taakkua aaqqittariaqarput uani minutsit 30 minutsit kingulliit. Unamminerup immikkoortuata aappaa aallartippoq. Savalimmiormiut saassusseqqaartuussapput, målimiittoq Isak Olsen isersimaqqaarpoq immikkoortup aappaani. Takusinnaavarput Inuup anisimasoq Lars Juulilu venstrefløjimi isertinneqarluni. Sinneri soorlu taamaapajaassasut. Illuatungaani. Ja, Isak aallartilluarluni. Isak Olsen. Aku. Aamma annaatilluni. Aamma illuatungaani piareersimalluarpoq målimiittoq. Aajuna Sami Talerpik. Peter Krogh. Assut alutornarpoq taanna taassuma arsariaasia. Saamiullunilu talerpiuvoq kisianni assut pikkoriffigivaa silataaninngaanniit måleriarsinnaanini. Pissanganarpoq assut suna eqqartorsimaneraa immikkoortup siulliup unikaallannerani muminnermi aamma Isak assiilluaqqippoq. Massakkut tassa takusinnaavarput, amigaatigisimasupput aamma iluatsinnagu. Tassa taanna eqqaasaraat taannguaq forsvarerluarnermi målertinngitsoorsinnaagaanni sukkasuumillu saassussinermi ajornanngitsumik målimik pilluni. Qanillattornissaa tassa tassani iluasinnaraluaqaaq, uggornarpoq uani isertinnginnera. Aallartilluarpoq Isak, isumaqarpunga anden halvlegimi uani tulleriit annaassai ajunngivissut. Aamma neriuppunga una kingulliunngitsoq sukkasuumik saassussineq. Malik Kleist Andersen mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Truntua sukkagami Nuka piareersimanngitsoornera atorluarlugu silammut. Straffe. Ej, atoraluarpaa. Nummer 5, Rune Joensen. Isertitaa siulleq. Målit nikingassutaasut arfineq-pingasunngorput. Kisianni kalaallit nikallorneruersaarunik arsernertillu ingerlatilluarniarlugu taamatut periarfissarsiorunik immikkoortoq siullermitulli aalalluarlutik neriuuteqarnartorujussuugaluarpoq. Taamatut soorlu massakkut aana aallartitsigumiki. Nuka Heilmann. Yes. Mikimut. Miki. Yes, aamma målimi isertippaa. Isertitaasa aappaat. Illuatungaani Savalimmiormiut. Ida Krog. Isertitaasa sisamassaat. Inissillualaavillugu. Unamminermi. Suu. Inissillualaavippaa. Suu. Periarfissinnagu Iisaaq. Maluginiarpara assut silataaniittut ukua atortorujussuugai taamaatserusaannginnarlugit. Pissanganarpoq arlaatigut allannguinissaminut periarfissanikkuineq qanoq allannguissanersoq. Akutaana soorlu saamiata tungaani takorusunnarsinnaasoq. Nuka. Aana isersaarnerani. Yes. Nuka Heilmann. Sisamassaa. Målit nikingassutaasut appartiallaqqilaarlugit. Taarteernermi kingorna. Nukamut. Suðurstofan 19 12, málskorari verður nummar 7, Lars Ole. Kalaallit assersuilluarsimasut uani takusinnaavarput saassussineq takunngitsooraatsigu. Kisianni malunnarpoq assersuilluarsimasut. Nummer 15-imi kiatili isersimatinngilaat. Suu. Isersimaterujussuanngilaat. Truntuara nummer 17-imik kiatili tassa qeqqaniittuusartoq. Allaanerulaartoq Jonas Tujahusiminngaanniit arsariaasia. Kisianni takusinnaavarput aamma pikkorilluinnartoq. Tassa taanna målia siulleq. Uani unamminermi. Iisaaq ikiorneqarluarnerusariaqarpoq assersuisuni. Suu, Iisaaq pikkoriffigisarpaa ingammik ikiorneqarluaraangat soorlu Pan Amimi. Forsvari assut ingerlalluaraangat aamma målmandi annaassai amerlanerusarput. Ikiorneqarnerusariaqarpoq. Silataaninngaanniit assertilluni. Arsaaffiup sinaatungaaninngaanniit Malik Kleist Andersen. Suu, tassa Akutaane inissisimaffimmi allaanerulaami assut takorusunnarpoq pikkoriffigilluaramiuk aamma qeqqani imaluunniit aana. Miki. Ai. Tassa ulapilluartorujussuuvoq. Niaqquatigut. Qertuaramiuk. Sammipput. Taama piniarunanngikkaluarpoq. Saavikkaluarpaa oqarnerma. Sakkortugaangaatsiarput. Suu. Taamaattoq kalaallit suli saassussipput aallaqqaataaniit. Rundgangimi taaneqartartoq saamiata tungaani. Yes, straffe. Ajunngivippoq pressernerup una silammut arlaannik aallartitsereeraangami soorlu uani takusarput rundgangereernermi pressi aallartinnera ajunngivissumik Nukap aallartippaa. Assertissimasuuguni ingerlateqqittuuguniuk aamma alla periarfissamik tunineqassooq. Minik. Miniup uani isertissaguniuk isertitaa siulleq. Aamma assersuinermi atornerugamikku Minik. Assa. Assa. Isertingaatsiarlugu. Minik Dahl Høegh. Kalaallit illuat. Unammisartuat. Anføreriat. Illuinnarni Ajaximi. Københavnimi. Første divisionimi arsartuuvoq. Suðurstofan 2013, málskorari verður nummar Piumassuseqarnerulaartussaagunaraluarpoq kalaallit unamminermi taamaattumik. Takorusunnaqaaq piumassusaat qaffasissoq, sukataarusussusaat qaffasissoq. Takuneqarsinnaajuaannarpoq qanoq piumassuseq, ima ajugaarusussuseq pigigaanni qanoq. Uani Aqqalukkas Lings assersuinermi assut sulilluarpoq. Suu, assut isumaqarpunga forsvarimi isertarnermini Ajunngivissumik assersuisoq. Savalimmiormiut saassussipput. Krog. Minutsini marlunnik. Akutaaneq. Anisitaavoq Akutaaneq. Pisoq takunngitsuugallattoorpara uanga. Soorluuna kiataatigut tiguarnarata kingorna minutsini marlunnik anisitaanera pisoq. Kalaallit minutsini marlunnik ikinnerusussanngorput. Målinillu arfineq-marlunnik kinguaqqavugut maannamut. Savalimmiormiut målinik nikingassutaasut arfineq-pingasunngortissallugit maanna periarfissarsiorput. Kisianni kalaallit assersuisui inissisimalluarput. Ikinnerunermi, amerlasuunik arsariaatsinik assersuinermi målmandip aalajangikkajuttarpaa suminngaanniit una måleriartitserusunnerusugut. Taava sinneri matuvissorlugit taanna taava måleriartinniarsaralugu. Soorluuna uani højre fløj ammaannerulaaraat. Tassa maanna målimiittoqarata aamma taanna ulorianarsinnaavoq. Suu kisianni isumaqarpunga Panamami atorluaqattaarnikuugipput 2 minutsertoqaraangatta målmandi anisillugu isaseerlugu naammatsilluta, angribimi arsartoqarluta. Pingaaruteqarpoq ukua talerpiata tungaanut imaluunniit anisarfimmut qaninnerusut. Ai, torrallakajaavikkaluarpaa kalaallit. Naa, taamatut soorlu periarfissanik periataaraangata. Målerialersoralugu una Lars Julie aniartupallattoq. Målmandi. Målit inoqanngimmata. Suu. Jonas Storhus isertitaasa. Pingajussaat isertinneqaqqammerpoq. Kalaallit. Maanna aamma målimiittoqarata Marco Geisler aatsaat unamminermi isertut takuarput. Suu. Aamma taanna ungasiani måleriarsinnaalluartorujussuuvoq. Suu, pikkoriffigisorujussuuaa taanna. Aamma maannarnermi aamma pikkoriffeqarpoq kisianni ippassaq takuarput iluatsippallaanngikkaa. Pisaritikkaangami aallaqqaataaniit soorlu uani Nuka pisaritippoq taamaalilluni aallaqqaataaneertariaqarluni. Marco aamma ippassaq taamaalisaqattaarneri iluatsippallaanngillat. Aamma Miki Heilmann måleriarnera iluatsinngillat. Tungaani. Isa Torrak. Kalaallit sukkasuumik saassussipput. Aajuna Malik. Malik Kleist Andersen aamma måli. Saneqqutiinnarlugit. Inuusuttunnguuvoq suli 18-ilineqanngilaq Malik, taamaammat siunissagissaartorujussuuvoq aamma Nuatsiorn Davidsen aammalu Maxwell iluamik takuallaanngikkaluarpoq. Kisianni ippassaq takutitsilluartorujussuupput unammeqqaartut. Suu. Ingammik Nuatsiorni isumanni ippassaq sukataartutut, isaserlugu sukataartutuaavoq forsvarimi piareeqqalluni, piumassuseqarluni. Ai, ajornanngippallaalaannguamik. Nummer 19. Nummer 19. Uani aqqissisinnaani takuarput. Attorneqanngiivip saassussinerminni. Piareersimannginna. Tassa rundgangertuusaarlutik silammoorlugu uani atullattaavaa tassa ingammik una Trond Tuari isersimanerani qeqqaniittoq. Taanna piareersimaffigisariaqarpoq. Takusinnaavarput Malik aniartortoq. Malik Kleist Andersen. Uani saassussinermi ukua isigivallaarusukkaluarpakka aaqqippoq. Soorlu Aqqalu, Aqqalu iserpoq. Akutaaneq. Miki Heilmann. Streg assut inissaqartaraluarpoq. Suu. Atorluarsinnaagaluarparput. Assut. Aana illuatungaani. Aqqalu. Aqqalu aamma målimiittoq quinnarlugu. Målimiittorugaat Nicholas Sadwill. Aajuna aqqissisinnaanera takuarput. Naamik. Imminnut tigoorakkami. Suu. Peter Krogh sakkortuallaangaatsiartumik iliuuseqaraluarpoq uani. Aammalu Miki Heilmann soorlu nuannarivallaanngikkaa taamatut pineqarnini. Suu. Minutsit 40 ingerlareerput. Målit nikingassutaasut qulingiluat. Suu, tassa Vipperlugu. Iluatsillugu. Assut Savalimmiormiut nersualaagassaapput ippassaq ullumilu arsariaasia isinissagaanni. Piumassuseqarput takutitserusullutik kiisalu aamma isumaqarpunga arsarnerat sukkut pikkoriffitik atorluarlugit taakkua ingerlattaraat. Suunukua nakuuffigigaat. Uagut kalaallit unammisartuisa ippassaq ullumilu unammineranni takuallaanngilagut nukittuffigut atorluarlugu. Assut nersualaagassaapput Savalimmiormiut. Kalaallinik isiginnaartoqarpoq. Nillillattaarpalupput kalaallit sukataaqqusillutik isiginnaartui. Tusaasinnaasutsinni kalaallit illersuupput. Aamma pisariaqarpoq taamatut unamminermi tapersersorneqarnissaq aamma taama ungasitsigigaluaraanniluunniit soorlu Savalimmiuniillutik aamma maani illersuinerput angerlarsimaffimmiluunniit illersuigaangatta nukinnguuttarpoq. Suu, taamaappoq. Aamma nalunngilaat isiginnaartunik tapersersorneqarlutik Kalaallit Nunaanninngaanniit. Taamaattumik aamma neriuutigigaluarpara suli takutitserusullutik, ukua minutsit kingulliit aamma atussagaat. Kalaallit uani arsartumi ataatsimik amerlanerunertik taakku soorlu Milan Olsen ammalluartaqattaartorujussuugaluarpoq taamaattoq Lars Ole Lyberth, tassa siulleq. Amerlanerussuteqaraangamik tassa taanna ingerlattagaat Mikip saamiata tungaanut tunniuteriarlugu overgangerluni tassanilu Nuka aalajangiisussanngorluni stregi ammarpat stregimoorsinnaallugu nammineq periarfissaqarluni massakkut takuarput fløjimoor. Savalimmiormiut målimiittoqaratik saassussinertik ingerlappaat. Taanna una periuseq atuleqqaaramikku trådi allaanerulaartoqartaraluarpoq. Suu. Kisianni massakkut taanna atorunnaarpoq. Aamma. Nummer 18. Nummer 18, Åke Dahl Christiansen, isertitaa siullerpaaq. Inersualaavilluni. Scorerlugu. Aamma ringajavikkaluarpaa isa. Suu, taanna eqqaasat suli atorneqarpallaanngikkallarami imaluunniit målmandi anisikkaanni arsartumik ataatsimik isertitsisinnaaneq atusinnaanngikkallarmat målmandip trøjata assinganik peqartarnikuupput isertut. Taamaasillutik isaasalerlugu målmandiullutik iserlutik arsartut. Massakkulli periarfissaavoq målmandi anisillugu arsartoq isertinneqarsinnaanissaa saassussinermi. Aatsaannguaq Marco Geisler måleriaraluartoq takuarput soorlu immaqa eqqissisimanerusinnaagaluarpugut taamatut arsartuni amerlanerunerput presserinerput sivisunerutsilaarlugu. Suu, tassa aatsaannguartut chance anginerpaaq tigusinnaasuugutsigu tassaniippoq. Målernissamut chance anginerpaaq. Taatsiaq Villadsen målinut isersimavoq. Isersimavoq. Savalimmiormiut målinik qulinik siuaqqanertik ilaqqinniarlugu maani periarfissarsiorput. Peter Krog saamimminik. Målimiittorli inissisimalluarpoq. Taatsiaq Villadsen. Iserlualaavippoq. Ja, akutaaneq. Torrak. Taamatut immaqa målimiittoq siusinnerulaartumik taarsersimasinnaagaluarpaa intik kisianni. Massakkut aatsaat minutsit 44, 43 ingerlareerlutik Taatsiaq isertinneqarpoq. Aamma Isa eqqarsarfeqartilaarnerulaarsimasinnaagaluarpaa siusinnerulaartumik milli. Suu, taava kinguariartorneranniingammik soorlu målinik arfineq-marlunnik immaqa kinguaramik tassani paarlaatilaarsinnaavai eqqarsartilaarlugu, takutilaarlugu qanoq. Ja, aamma assiilluavippoq. Yes, angumerillualaavippaa ippassaq iluatsitaa taanna. Suu. Savalimmiormiut. Fløjimiut vippertillugu. Naallualaavippaa angumeralugulu. Taatsiaq. Suu, isiginnaartut arlaat nilliagut måleraluarpugut. Miki, Marco, Akutaanerlu. Rundgangimi taaneqartartoq. Immaqa Milaanni nipitunerulaarsinnaagaluarpoq, silataani arsartuni. Periarfissaqartaraluarpoq soorlu uani. Suu. Ammaqqissaaraluarpoq Milaanni, uani assersuisut, Savalimmiormiut assersuisuisa titarnermiittoq arajutsillattaaraluarpaat assut. Suu, ippassaq ullumilu isigissagaanni unammineq, oj, tunniutiinnarlugu. Ippassaq ullumilu unammineq eqqaassagaanni, stregigut isertitsinngivinngajapput, soorlu Milaanni ippassaq isertitsinngeriarami eqqaamasara malillugu. Avataaniit. Suu. Suu, titarnermiinngitsoq avataaniit isertitsivoq. Team timeout, kalaallit. Inissillualaavillugu uani Peter Krogh. Tassa minutsit kingulliit suli takutitserusussuseqartariaqarput kalaallit. Piumassusaa qaffaassavaa. Suu. Tillugu. Suna peqqutaasimanerpa suli, ukiup affaa qaangiuttoq Panamami, VM-imut anngunnissaq aaneralaanngortoq. Unammineq taamatut suli sunniuteqartakat. Sunniuteqarluarsinnaavoq taanna soorlu allaaserineqarnera qanittumi Savalimmiunukaarnissamut eqqarsaatigalugu allaaserineqarmat, una Savalimmiunut unammiarneq aamma atorneqassasoq ingerlariaqqinnissamut. Tassani VM-imut anngutsinngitsoornermi, qaangiinissamik, aamma ingerlariaqqinnissamik aamma, atorneqassasoq una unammineq. Taamaattumik suli timitsinniissimasinnaavoq imaluunniit arsartuniissimasinnaavoq taanna, VM-imut angutinngitsoorneq motivationi qanoq qaffasitsigiva massakkut. Qularnanngilaq aasaq motivationi assut piumassuseq qaffasittorujussuarmiissimassaaq anngoqqajaanermi nalaani. Taavalu angutinngitsoornerup kingorna appaallassimassalluni aamma. Aap. Taanna peqqutaasinnaavoq aamma taamatut ippassaq ullumilu arsarnitsinni. Kisianni soorlu arsartut ataasiakkaat nunanut allanut unammisartut taamatut, pakatsisimanera tassami. Isitsinni immaqa avataani tulluusimaarutigivagut suli. Nunanut allanut unammisartuutigut taama pikkoritsigimmata aamma suli periarfissaqarput Panamami, aaqqissuussaanera nutaanngornikuuvoq Amerikap nunavittaani avannarliit kalaallit anguniuteqatigisartussaavaat. Minutsini marlunni anisitaasoqarpoq. Noah John Davidsen. Sakkortuallaamik uani takussavarput. Aap, tigooraarami. Tigooraavallaalaartoorami. Immaqa taanna sangutiallanneqarsinnaavoq, nammitsinniippaluppoq, pakatsisimaarnerup qaangernissaa. Tassami namminermiippoq arsartumi soorunalimi holdimi. Taanna ingerlariaqqinnissaq pingaaruteqarpoq. Tassa pisut pereerput, angutinngitsooreerpugut, siunissamut isigisariaqarpugut. Nummer 5. Nummer 5. Rune Joensen, isertitaasa aaqqissaat. Målit suli nikingassutaasa quliupput. Aamma aallartilluaraluarput kalaallit uani unamminermi. Isumaqarpunga aamma tassa aallartinnermi piareersimarpasinnerullutik, uku isumaqatigiissutit ingerlalluarnerullugit. Taakkua maqaasinarsilaarsipput anden halvlegimi uani soorlu ingerlattajaakkagut. Naluara isumaqatigiissutit allanngortinneraat. Aana soorlu. Overgangertalerlugit taakkua ingerlattorujussuugamikkit aallartinnermi. Uani paaseqatigiinngitsuugallattoortarput, taakani saamiata tungikanniani. Kisianni taanna aalanerunerat, soorlu massakkut akulikinnerulaartuuguni. Marco misiliigaluarpoq. Sukkasuumik saassussinnatik måleriaraluartoq målmandeqannginnatta. Aamma. Aamma akutaanerup. Kisianni Taatsiaq inissisimalluarpoq. Taatsiaq takkuteriataartupajuvoq. Tassa Noah John Davidsenip minutsini marlunni anisitaaqqanerani målimiittoq aneqqalluni arsartut. Arfinillit saassussinermi atorneqarput. Tassa arsaq annaannginnissaa pingaaruteqartarpoq taamatut ikinnerussuteqarnermi. Savalimmiormiut arsartuisa ilaat minutsini marlunni anisittaavoq aajuna. Suu. Aniartorpoq. Lars Ole overgangernerani soorluuna tigooraraa. Nummer 7, Kiatilik Allan Nordberg. Minutsini marlunni anisitaavoq. Taanna massakkut immaqa tuaviorpallaarunnaarluta periarfissarsiornerput utaqqillugu periarfissanissarput imatut. Lars Ole Lyberth. Tassa aappassaat. Tassa taakkua atorluartariaqarpagut. Uani anisitaasoqarnitsinni kiisalu Savalimmiormiut anisitaasoqarneranni uagut målmanderput anisillugu. Taamaasilluta saassussinermi amerlanerussuteqarneq atorluarparput. Suldostofan 25-16. Málskorari var nummar 7. Tað var hansara annað mál. Savalimmiormiut soorlu aamma assinganik taamaaliortut. Suu, målitoqaratik. Team timeout Savalimmiormiunut. Qularnanngilaq aamma tassani eqqartussagaassornip Larsen, Savalimmiormiut nunanut allanut unammisartuni sungiusaasup massakkut målmandi anisillugu amerlanerussuteqarlutik aamma ingerlatsissasut. Kalaallit aamma taamaaliorput. Taamaattumik uani timeouternermi qularnanngilaq isumaqatigiissatut susut kikkut qaninnerit aniartussappat suut ingerlatissuugut. Taakkua qularnanngilaq eqqartornissaat. Kiisalu uani kalaallit qularnanngilaq sorleq måleriartikkusussanerlugu isumaqatigiissallutik, sorleq ammaannerulaassavarput, sorleq matoqqassavarput. Uani nunanut allanut unammisartut allat Savalimmiormiut takutinneqarput. Kisianni oqaloqatigiinnera sivisunngilaq, Savalimmiormiut. Qularnanngilaq tassa ingerlatassartik isumaqatigiissut taanna eqqartulaaginnarsimassagaat. Maanna Malik Klaas Andersen. Seqinneqarsimavoq. 5-1-imik massakkut. Tassa taanna ujartulaarnikuusarput. Miki aamma taanna pikkoriffigisugamiuk sukkalluni nukittugami. Pissanganarpoq qanoq massakkut aamma sassasinnerujussuanngorsoq soorlu Miki sassarluni assigigaangat. Yes, Taatsiaq. Torrak. Annaassilluavilluni. Taatsiaq Villadsen. Målmandeqanngilaq. Qaluarpoq. Tassa uani takuarput Mikip sassarluni qeqqaniittoq tigugaagagu Nuka aamma sassariartuaartarami. Taamaasilluni saamiata tungaa matusarparput. Aajuna, stregimut tunniullugu Milan Olsen. Overtrådt. Ah, overtrådt. Ala. Tassa taanna maqaasisarput. Suu. Tunniullualaavikkaluarpaa. Uani Mikip sassasissumi assersuinera aamma Savalimmiormiunut aallaammatitsisinnaaqqutsoorpoq. Suu, isumaqatigiissutaa allanngorteqatarsinnaavaa soorlu team timeouteramik isumaqatigiissuteq atorsinnaajunnaarlugu. Taanna ajunngilluinnartumik isumaqarpunga Intip iliuuseqartoq. Aamma iliuuseqartariaqarami arlaannik uku minutsit kingulliit qanoq 9 minutsiinnanngorpoq. Yes. Torrak, Taatsiaq Villadsen. Iserlualaavippoq. Assiilluaqattaavippoq. Nummer 12-imik kiatilik. GSS-imi unammisartuuvoq. Taatsiaq. Uani assut taarsiilluavipput isaamut, tassa målimiittugut ajukkunnanngilluinnaqqissaarput. Ai, sakkortuallaarujussuarmik nalunngilaa ingerlaannarlu. Suu. Aniartorluni. 19. Nummer 19-imik kiatilik. Samal. Samali. Tassa målit nikingassutaasut suli taama annertutigipput. Taamaarujoorpoq. Suu. Piffissaq. Ja. Ala. Tunniukkaluarpaa titarnerup killinganut. Tassa ingerlateqqissuaat Miki aana saamimmut tunniuteriarlugu overgangissooq. Aajuna. Silammut. Lars Ole Lyberth. Aamma målimiittoq. Sin nummer 1. Tuatua Guttesen. Susoqarnerpoq arsarneq unikaallatsinneqalaarpoq. Aamma teqallartinneqaqqaarsammat. Uani takusinnaavarput. Mikip tunillualaavikkaluarpaa. Miki Heilmann assut overblikkigissaartarpoq. Tassa arsaaffiup sinnerani pisut eqqumaffigiluinnaqqissaartarpai. Tassa nukittuffigivaa, overblikkinngitsorujussuuvoq. Aana. Malik. Malik Klaas Andersen. Yes. Aamma isertillugu, isertitaa siulleq uani ila. Joo. Ja, ja. Malik Klaas Andersen. Eqqaasinnaavarput, ukiut immaqa marluk pingasut qaangiummata Malik Københavnimi FIF-imi klubbeqarallarami aamma ukua kredsholdini sungiusaqataasarnikuuvoq Danmarkimi. Tassa ukua kredsholdiupput pikkunaatillit assammik arsartartut toqqarneqartartut. Dommerip assanik kivippaa. Tassa dommerip kivikkaangagu assani massakkut inatsisinngornikuuvoq tunniussinerit arfinillit amerlanerpaamik atorneqartussaasut. Taamaanngippat. Ja, skridt. Måli arfineq-pingasut. Minutsit arfineq-marluk kingulliit kinguaqqapput. Noah John Davidsen, yes, titarnerup aamma killinganut sinissinneqarpoq. Aamma tunniussinerliortoorpoq akunnittoornermini. Illuatungaanili assersuinni iluatsippaa. Uani immaqa dommeri isiggajaalaartoorpoq. Dyrhus, Jonas Dyrhus tassani takusinnaavarput. Isiggajaarnera aamma. Isumaqatigivallaanngikkaa. Kisianni uatsinnut taanna ajunngilaq, imaassinnaavoq suna annaagaat saassussinertik. Suu. Suli femmitsinik assersuivugut. Mikip sassasistumik taamatut assersuinera Savalimmiormiunut. Taatsiaq assersuillualaavissimavoq målit. Tammartoorpai Christiansenip. Ja, Minik Dahl Høegh. Isertitaa saappaat. Stregimut tunniunnerup uani Savalimmiormiut kusanarluinnaraluarpoq qitimi tunuatigoorlugu. Immaqa stregi tupattuarsimik tunniusseriasaarnermini taamatut. Imaluunniit Taatsiaq assiilluagaarmat tassa måli tammaagaa ila. Annaatiinnarnersoq. Suu. Uani Miki sassasistumik assersuinera Savalimmiormiut saassussinerani sivikillisaataavoq. Suu. Dommeri qanoq oqartarpaa, nappaanissaa qaninneruvoq. Nuannermi. 18. Nimi kiatilik. Orkvidal Christiansen. Isertitaa saappassaat uani unamminermi. Tassa målit nikingassutaasut. Qaninninngortiallalaarsinnaavugut minutsini tallimaajunnaartuni massakkut kingullermi. Kisianni aamma una sungiusaatigalugu unammineq kalaallinut iluaqutaasussaavoq eqqarsaqqiffittut. Imaallaat massakkut inissisimanerput ullumikkut qanoq innersoq paaseqqipparput Panamap kingorna. Taava suliassat tullinnguuttut sungiusaasup ilisimaarivai suut suliassanik tullinnguunnersut. Soorlu immaqa takusimassavaa aamma nammineerluni assersuinermi nukittunerusariaqarnerput kalaallit. Yes, Nuka Heilmann. Nuka assorsuaq. Tallimat. Arsartuarpoq, måli tallimat. Tassa eqqorpoq taanna oqaatigisat. Massakkumi tassa suli Panamap tullia qanittuararsuanngoreerpoq. Taamaattumik sulinissaq massakkut angerlarunik arsartut sulinissaat ingerlaqqittariaqarpoq. Tassuunakkullu sungiusaasup aamma suunukua sulissutiginiarigut, qanoruna assersuiniartugut, taakkua aamma nalilersorneqarumaarput. Qularnanngilaq Rasmusikkut Intillu eqqartorumaaraat suunukua iluatsittut, qanoq iliortariaqarpugut ukuninnga arsartoqartilluta. Ja. Savalimmiormiut isertitsisuat nummer 20, uani allattorsimasuutiginngilarput. Allattorsimasuuterput amigalaarami Savalimmiormiut eqqarsaatigalugit. Kisianni aamma nammineq arsartut akornanni aammalu nunanut allanut unammisartuunngikkaluit soorlu håndboldertartut immaqa una nukittorsaatigisariaqarpaat, sukataarnerusariaqarput, aqagukkunni sapaatip akunnera tulliani træneriarunik suli qaffasinnerusumik trænertariaqarput. Aamma GM-imi Takuneqarsinnaammat imaassinnaavoq uani unamminermi pisariaqartitarput. Massakkut maani nalitsini niittoq ilaa. Tassa sinnattortariaqarput, taakku sinnattutik angussagunikku qanoq iliuuseqarnissartik aamma pisariaqarpoq arsartut. Angerlarunik sulisariaqarput, sakkortuumik sulisariaqarput, tassa trænertariaqarput, kiisalu håndboldernerup saniatigut nukkassarneq taanna massakkut suli pingaaruteqariartortoq håndbold silarsuaani. Taanna suli ingerlateqqittariaqarpaat. Taamaappoq. Taava una nunanut allanut sungiusaatigalugu unammineq naammassippat tassa unamminerup tullissaa nunatsinniittoq GM-iuvoq. Taannalu ukiariartornerani tussaassaarpoq. Nunatsinni nummer 18-imi Kiatilik Rugvig Dahl Christiansen. Isertitami pingajussaa uani isertippaa. Uani Taatsia tingilluataavikkaluarpoq. Taatsia assut aamma sulilluarpoq. Sulilluarpoq, taamatut taasariaqarparput. Suu, iserluartorujussuuvoq. Naak immaqa ikiorneqarneqqaanngikkaluarluni forsvarininngaanniit ukua soorlu annaakkaluarpaa utersaarnera savalimmiormiumut pimmat målernermut kinguneqarpoq. Tassa maanna aamma unammineq naammassiartuaarnerani. Kalaallit kisianni måleqarnerugut ippassarminngaanniit. Suu. Aana isigisinnaasarput inuusuttoq 17-inik ukiulik Malik Kleist Andersen. Saamittatuaanngallartoq. Takutitsilluarpoq assut aamma Noah John Davidsen. Suu. Uku pikkorissut nutaat aamma pisariaqartikkatsigit suli minikkuujuaannarsinnaannginnami, nikikkuujuaannarsinnaannginnami aamma generation nikikkiartortussaavoq. Suu. 30 sinnilaarlugu ukioqaleriartuleratta aamma ilaa. Kisianni suli. Suu. 30 sekundit kingulliit. Kalaallit uani isertissinnaasuunikku måli 20. Uani unamminermi isertissimassagaluarpaat. Aanalu periarfissarsiorpoq eqqissivillugit. Tassa ajunngivissumik taamatut isaaseerlugu minutsiiaalaarluni ilaa. 10 sekund. Ei, toqqassangajavikkaluarpaa. Suu, in. Sikkarporlu. Tassa taamaalilluni målit 29-nik kalaallit målinik qulinik ajorsarput uani ullumikkut unamminermi kingullermi kisianni isiginnaartunik pattaaneqarluartorujussuupput unammisut ukua marluk. Taamaalilluta uani sungiusaatigalugu unammineq aallakaatitarput naammassiartuaalerparput ullut marluk ukua taamatut sungiusaatigalugu unammineq illit qanoq nalilersinnaaviuk? Isumaqarpunga uisitsisuusoq una savalimmiormiut taama pikkoritsigineri takullutigu. Taamaasilluta aamma sumi massakkoqqissaaq inissisimavugut. Tassani oqartariaqarpugut målinik 15-inik ajorsarneq kiisalu målinik qulinik ajorsarneq nikinganeq annertungaatsiarmat. Taamaattumik suliassaqaqaagut, kalaallit arsartut suliassaqaqaat, sungiusaasut eqqarsaateqartariaqarpoq qanoq arsariuseqarnissarput, Andreasikkut uninnikuupput, allanillu arsartuni arsartoqalernikuupput allaanernik, immaqa anginappaanngitsunik immikkisuun. Taamaattumik qanoq iliuuseqarnissaq uunga Panamami tulliani piareersarnermi una unammineq kiisalu ippassaq unammineq uisitsisuuvoq sungiusaasunut arsartunut kiisalu immaqa aamma kattuffinnut tamaat. Taamaattumik suleqqinnissaq massakkuminngaanniit pisariaqarpoq. Neriuppunga aamma qiimanerusumik sulineq ilaa pisariaqartipparput aamma arsartut sapaatip akunnera tullia unnuguluunniit sungiusarialerussi suli nukittorsaatigissagissi una unammineq neriuutigaarput. Muusaraannguaq Ostermann Søholm uangalu Andreas Poulsen maanngaanniit qujavugut taamaalillutalu kalaallit savalimmiormiullu ulluni marlunni sungiusaatigalugu unamminerat taamatut malinnaaffigereerparput. Qujanaq.